Akto di kontrinshon. Tata stimá, pa mérito di e Kurason Inmakulá di Maria, den union ku e Santísimo i Divino Boluntat di Bo Yu stimá, hundí den Su santu yaganan i Su Santísimo Kurason i purifiká pa Su sanger presioso. Mi ta ofresé tur Su sufrimentu, tur Su méritonan i tur Su orashonnan ku El a hasi na tera i ta hasiendo den shelu. Orashon na e Verbo enkarná. O Hesus, sabiduria eterno i enkarná, berdadero Dios i berdadero hende, Yu úniko di Tata eterno i di Maria, pa semper Bírgen, mi ta adorá Bo den gloria di Tata durante eternidat, i den e skochi virginal di Maria, Bo mama den tempu di Bo enkarnashon. Promé misterio gososo, Anunsiashon di angel Gabriel na la Bírgen Maria. Nos ta supliká pa kada gen i kromosomo di tur i kada yu. Ku e mes zonido di e bos di Dios unu i trinitario, mi ta bendishoná e ser di tur i kada un di mi yunan. Mi ta bendishoná su gennan, gen di konsepshon, kromosomo, ovario i sperma ku a duna orígen na su bida, su konsepshon. E tempu den barika di su mama, e momento presioso di nasementu, e periodo di kuido materno i tur su desendensia. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Kita for di mi bista, Satanas i Lucifer, ku e úniko kos ku bo ta duna ta venenu puru. Guli bo venenu i laga mi yunan na pas, i ku den mi yunan semper por reina Dios su pas. Di dos misterio gososo, bishita di la Birgen Maria na su prima Santa Elisabet. Nos ta supliká pa kada gen i kromosomo di tur i kada yu. Ku e mesun zonido di bos di Dios Unu i Trinitario, mi ta bendishoná e ser di tur i kada un di mi yunan. Mi ta bendishoná su gennan, gen di konsepshon, kromosomo, ovario i sperma ku a duna orígen na su bida. Su konsepshon, e tempu den barika di su mama, e momentu presioso di nasementu, e periodo di kuido materno i tur su desendensia. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Kita for di mi bista Satanas i Lucifer ku e úniko kos ku bo ta duna ta venenu puru. Guli bo venenu i laga mi yunan na pas i ku den mi yunan semper por reina Dios su pas. Di tres misterio gososo, Nasementu di Hesus den stal di Bètlehèm. Nos ta supliká pa kada gen i kromosomo di tur i kada yu. Ku e mes zonido di e bos di Dios unu i trinitario, Mi ta bendishoná e ser di tur i kada un di mi yunan. Mi ta bendishoná su gennan, gen di konsepshon, kromosomo, ovario i sperma ku a duna orígen na su bida, su konsepshon. E tempu den barika di su mama, e momento presioso di nasementu, e periodo di kuido materno i tur su desendensia. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, Ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Kita for di mi bista Satanas i Lucifer, ku e úniko kos ku bo ta duna ta venenu puru. Guli bo venenu i laga mi yunan na pas, i ku den mi yunan semper por reina Dios su pas. Di kuater misterio gososo, Presentashon di Hesus den tèmpel. Nos ta supliká pa kada gen i kromosomo di tur i kada yu. Ku e mesun zonido di bos di Dios Unu i Trinitario, mi ta bendishoná e ser di tur i kada un di mi yunan. Mi ta bendishoná su gennan, gen di konsepshon, kromosomo, ovario i sperma ku a duna orígen na su bida. Su konsepshon, e tempu den barika di su mama, e momento presioso di nasementu, e periodo di kuido materno i tur su desendensia. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santa Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta lus di mi yunan. Ku e dragon no ta guia di mi yunan. Kita for di mi bista Satanas i Lucifer ku e úniko kos ku bo ta duna ta venenu puru. Guli bo venenu i laga mi yunan na pas i ku den mi yunan semper por reina Dios su pas. Di sinku misterio gososo, Maria i Hosé ta bolbe haña Hesus den tèmpel. Nos ta supliká pa kada gen i kromosomo di tur i kada yu. Ku e mes zonido di e bos di Dios Uno i Trinitario, mi ta bendishoná e ser di tur i kada un di mi yunan. Mi ta bendishoná su gennan, gen di konsepshon, kromosomo, ovario i sperma ku a duna orígen na su bida, su konsepshon. E tempu den barika di su mama, e momento presioso di nasementu, e periodo di kuido materno i tur su desendensia. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan. Ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, Ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Ku e Santu Krus ta lus di mi yunan, ku Spiritu di Kristu ta e lus di mi yunan, ku e dragon no ta guia di mi yunan. Kita for di mi bista Satanas i Lucifer, ku e úniko kos ku bo ta duna ta venenu puru. Guli bo venenu i laga mi yunan na pas, i ku den mi yunan semper por reina Dios su pas.